2011 чылда тӧстелген Хакасиядағы тюркологтар кіні пӱӱл пастағы чыылиин иртірді. Аның араласчылары республиканың учёныйлары, ӱгредіг паза культура учреждениелерінің тоғынҷылары, халых пірігістері кибірлі хакас тілін тилідеріне хайығ айландырғаннар. Чыылығ пасталған чахсы чидігнең. Гуманитарный істезіглер паза Соян-Алтай институды электронный оңдайҷа хакас-англия сӧстігін тимнеп салған. Пу киректі істезігҷі Джеффри Претес пастаан. Хакас паза пасха хан тіллерін ӱгренҷең кафедраларнаң хада пірге улуғ тоғыс иділген. Иң не кирек, ниме, тематическая группа алып алғабыс, ол кізее чарыдылған, ниме, пӧлікті алып алғабыс. То есть кізі, аның омазы, аның хылығы, аның, ниме, тасты кӧрімі, аның тоғынчағыннары, ибдегілері, прай кізінің, ниме, тілістіг иділістер, пілдірістер, прай ол темаларны алып алғабыс. Чыылығның ікінҷі чардығында «Ине тілі» фестиваль ӱзӱрілген. Ирткен чылда ол алыптығ нымахтар хоостыра иртірілген. Пӱӱл тізең чарғыҷылар чайаачы марығны сала пасха оңдайнаң кӧрчелер. Араласчылар «Айдолай» ла нымахтың ӱзӱктерін читірерлер. Олғаннар марығның пис чардығында кӱстерін сынирлар. Ол «Изен минде», «Тадарада табырах чох», «Чалтырама сӧс», компьютер технологияларының презентация тимнері паза нымахта тоосханы. Алыптығ нымахты ӱгренҷілер хығырза, оларның тіллері пайир, сағыстары алғып одырар, я. Паза олар пос чонының тӧреен тілін чахсы пілерге кӱстенерлер, я. Паза алыптығ нымахты хығырып, мин сағынчам, хайди даа олар чонның кибірліг кӧрізін, ибіркі чир-чайаанға кӧрізін анда кӧр табарлар, я, тілнің пайын. «Ине тілі» фестивальда республиканың прай даа аймахтары аралазарға кӱстенчелер. Че прайзының хакас тілінҷе піліс сині тиң нимес. Аннаңар тілні тирең паза уйан пілчеткеннерге пу чайаачы марығны алынҷа иртірген полза, ол омах чахсы поларҷых.